Gelaen, dat viert weer vastelaovend. Zèt de zörge aan de kantj. 't Geld, en 't geit ech waor. Ich gaon mit mien awwers, ich weit wo ze wone. Dao doon v'r ein breefke in. Doe moogs 't geld op Kika euvermake. Ich vinj det Kika, of veer vinje es Vaste Goos, Kika is ein geweldig doel. Veer kinne hie carnaval viere. Kika haet 't hel neudig. Bas, ich gaef dich de microfoon en doe moogs zègke. Ich num aan det de res ouch sponsort, hè, van de Platerse. Toch? Bas, doe moogs 't gewoon. En dit is bès waal uniek, want normaal bezeuke v'r allein de luuj, mer dit is bès serieus. Jao, leef luuj, mit vastelaovend moog geer zoeväöl sjpas en plezeer make es geer wilt. Mer dit mooie initiatief mit es gooj doel Stichting Kika, dao moog ouch get aandach veur gegaeve waere. 't Is neet ummer allein mer plezeer, aaf en toe effe get serieus. En ich dink det ich namens mezelf, namens de Platerse en namens miene collega jeugdprins Hidde ein prachtige bod van 99 euro oet moog bringe op dit fantastische kaartspel. Mag ich uch laote waere of oorkondes euverhandig, euverreik. De sjpas kint neet op. 't Gooj doel kint neet op. En ich gaon, estebleef, jónge dame, good gesproke. Es v'r ooit ein opperflarinneke nudig höbbe, dan bès dich, steis se in eder geval op de lies. En ich gaef weer hiel gaer 't woord aan Oet de Weg. Jao, en dan is 't de eer hie veur de stadsjeugdprins Hidde de Ierste óm de Lord Geurts medaille te kriege. En natuurlik ouch Sid, hie de jeugdadjudant, dae kreeg ouch ein medaille. Ich dink det groot-adjudant Floris effe geit helpe. En natuurlik prins Bas de Ierste. Leef Vereiniging Flaarisse, veer gaon de bühne aaf. Mer ich loup nog efkes, óngertösse weurt d'r nog óngersjeiding oetgedeild. Mer mörgenaovend, sterker nog, mörgemiddig, mer zeker mörgenaovend, zeet weer hie. Want d'r steit de legendarische band DDM op de bühne, Daddy Don't Mind. En zeker weite det hiel väöl van uch rundjes gedrejd höbbe in de Hanenhof. Kóm mörge hie, inclusief de regenboogprinsesjes. 't Weurt ein unieke aovend mit natuurlik ein sterk begin en ein emotioneel eind. Want dan gaon v'r óm 12 oer hie op de bühne ouch de vastelaovend slete. En ich sleet aaf mit Bas en Hidde, mer ouch nao Amadeus en de Brabander kump ze trök. Nao 't WKK kump ze trök, mer ouch Gelaen, dao kump ze trök. Vastelaovend same. Dank.